Sultuloy ti addang ti Municipal Health Office ti Bangged, apanagornong ti Dara, babang kaniti may white mobile blood donation drive. Itangal daw, naiswat na iti Department of Education Abra, kabinulig ti Philippine Red Cross. Kadagupang kaniti DepEd personnel, ni Teacher Maribel Manipod Malita Elementary School, ti muna nagidonar ti Dara. First time blood donor, ititawan na 46. Maragsakan sir ta adu ti matulungan daytoy nga Dara nga maite. Kapit na sa mga nang Adda imay nga taga RH user nga may nag-invite ti tunggal school no sino ti mayat nga donate ti Dara sir. Tapos gapunta na ibaga sir nga mabalin amin din matesmot ang sakbay nga maalan ti Dara so nga nag-decide nga umay ag-donate ti Dara. Kalikakong ti DepEd nga dadupay digiti magutikot da nga gidora ti Dara, iso mayaway ti salinbuhay drive ti ahensya, mamindway ti makatawen. Positibo met ti Municipal Health Officer, babay ni panagtitinulong ti dinagdudo mga ahensya, grupo ken individual, ket magunod ti kalikagom manasurok sang ribo blood donors si tatawen, wenno kabatugan ti 2% ti total population ti Bangged, ang nasurok 50,000. Ang journey to 2% means that nalampasan na po kasi namin yung 1% na goal for this year, and then we are reaching for that 2%, so it means we need at least 1,012 na blood donors for this year. Inulitan man ang TMHO, tinagipasing ket ti benepisyo, iti panagidonar ti Dara. So first and foremost, sa DJ Misa nga ay kadagiti benepisyo ti panagdonate ket ayan ti nagidonar mismo. Yung party healthy lifestyle tayo DJ sir, tapos pan nakadalos ti bagbagi tayo, kung DJ man ayan ti rik na tayo nga nakatulong tayo ti sabali tayo nga kababayan tayo sir. And second, kundi dyan ayan ti doni. Siyempre po, advantage ayan ti doni kasi need na talaga ti Dara. Iso nga agre-rely dagitoy doni tayo, kadagiti tulong dagiti donors po tayo. Ginotigot na iti mga nga gidonar ti Dara, ang makikaysay ti manamnama blood donation drive ti LGU into Disyembre 13. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.